nôl draw fan hyn nawr ten yn y gornel ffasiwn. Ac ni'n edrych ar ddillad syml hawdd i gwisgo rhwng tymhorau. Pethau hollol ddilyw, lle dys dim gormod o batrwm, a oherwydd ni'n dymas o'r haf lle mae lliwiau llachar. Ni'n dymas o'r haf lle mae lot o patrymau blodeuog. Fi'n gwybod byddwn ni'n gweld hwnna yn ystod yr hydref ar Gaeaf hefyd. Mae'n neis weithiau jyst i gael anal bach. Rynt y tymhorau, a ddim goffo meddwl... I'r bobl sy'n dilyn ffasiwn, mae bobl hynlle oherwydd i chi'n trial dilyn popeth mae'r cylchgron yn dangos. Be sy'n bwysig bod stael eich hun yn dechrau. Gyda rhywbeth fel hyn, i chi wir gallu datblygu'r stael yna hefyd fi'n tymlo. Rhaid bod ni dechrau tro man. Sgwrwch gyda Christine fan hyn nawr. Na gyd stai yw'r flowsen, yw'r top syml yma. Nes i ddweud yn gynharach am gwisg un darn Angelica, bod yn atgoffa fi rhywbeth o falle rhyw fath o kimono. Mae'r un peth yn wir fan hyn, ond yw e. Mae e mor syml. Mae hon y fath o flowsen, byddech chi'n gweld y cynllunwyr Japaneaidd yn cynllunio. Pobl fe Yohji Yamamoto arni gyd, ond nhw'n neud y pethau syml tunics ac yn y blaen. Felly, ni wedi mynd am trwser di hollol glasurol, ond ni wedi mynd am y trwser di crop. Felly, yn Saesneg, maen nhw'n gweud yr ankle grazers. Felly, maen nhw i fod fel hyn. Gallwn ni fynd at ysgidiau oherwydd fi'n siŵr bod nifer o bobl adre yn gweud naillai os chi digon hen, mae par digon tebyg da fi yn y cwpwrdd dillad, neu mae lot yn mynd i gofio pobl fel mae'n gyn gwisgo'r math mewn esgyd. Maen nhw'n nôl yr esgyd sodol bloc. Mae ydych chi manylder bach blaen y ffrant, mae'n rhoi delwedd vintage hyfryd syml i hon. Ac wedyn wrth gwrs lle mae'r cefwisgoedd yn y cwestiwn, yr unig atodiad wedi dod i fan hyn yw'r bag mawr di fan hyn. Beth o'i wedi sicrhau oherwydd bod popeth mor minimal, mae lot o'r bags sydd yn dod, wrth gwrs, ar manylder yn yr arian. Wedi wneud siŵr gan bod air ar ysgidiau, bod air ar y bag hefyd. Fi'n credu, os ych chi'n mynd am rhywbeth mor minimal a hyn, mae rhaid gofalu bod y man bythau i gyd yn gweithio'n iawn hefyd. Air ac arian ddim yn siwtio. Pan mae lot o batrwm dych chi, neu lot o hain o ddillad, chi gallu, fi'n gweithio pawb, newch bach o mismatch, mae'n edrych yn ddiddorol. Fan hyn, y peth diwetha chi moyn wneud, fan hyn mae gofyn bod y cyfan yn edrych mor syml hyn, yn nybus i wneud yn ddelwedd mor effeithiol, ac yn ôl Chris, mae'n gyffyrddus iawn i wisgo hefyd. Achos mae honna, yn wddog i bob oed hwnna, mae'n siwtio pawb. Achos yn aml iawn, chi'n mynd i nifer o siopau sydd yn enwog, fi'n credu, a sydd â hanes o wisgo pobl canol oed a'n hun, a chi'n gweld bod nhw'n gwneud yr blouses a'r tops bootneck mawr yma. Wel, mae mwyafrif o bobl pan maen nhw'n heiddio, moyn mynd bach mwy uchel. Mae hon yn gwneud y ddwy beth. Mae'n dangos falle'r crôn sy'n dal yn llifn just ar tops y sgwydda fan hyn, ond yn cuddio wedyn y darn yma ar y gwddf yn y blaen. Hynny yw os chi'n becso. I fi, tymos beth i'w choedran, chi'n gallu edrych yn stylish. Fantastic, reit. Diolch yn fawr, Chris. A tu ôl i ni? Tu ôl i nawr, mae Hayley. Nawr, yn gynharach gyda gwish Christine, lle oedd yna got llwyd a'r manylder yn y gwyn. Fan hyn, mae dyn ni'r got hifen golau, mae bron bonwyn, a'r manylder hyfryd yn y di. A fi'n credu, bod tipyn o fanylder ar y got, mae o hyd yn edrych yn minimal, oherwydd fel maen nhw'n defnyddio dimensiwn yr manylder ar hwn. Hynny yw, mae ydych chi'r piping di cil iawn mae dros y cyfan. Os droed i rown i ni, Hayley, welwch chi, mae rhyw fath o trench coat yw i, manylder pert iawn yn y cefn, a beth oedd i wneud yw just clymu'r belt yn y cefn wedyn. Ffordd rwydd i wneud, os chi ddim moyn wastod clwmu'r belt yn y blaen, a ddim yn gadlu hongan, just newch siŵr bod chi'n clymyd yn y cefn, peth diwetha chi moyn wneud yw colli ar hon. Beth bydde'n edrych yn lyflu hefyd, boys. Meddylwch diolch, Hayley, bydd petai chi'n mynd at rhyw achlysur arbennig nawr am y gofyn gwisgo cot, byddwn ni'n cael gwared ar y got hifen a dod i belt di lleder. Bydd honno'n edrych yn sophisticated dros ben. Nawr, nath y fenyw oedd yn sarfon i'n y siop dweud, mae hon yn 95 pint. Wel, o'n i'n meddwl bod hwnna'n resymol iawn. Lot o fanylder, defnydd da ydych chi fan hyn. A pris llawn ydy 95 pint? A pris llawn. Y ffrog wedyn, Hayley, os gallai ti jyst unir got bant i ni, fe welwch chi, mae'r ffrog yn hollol minimal ac yn ddi-siap. Beth sy'n gweithio yn berffaith yn hon, wrth gwrs, yw'r patrwn. Hynny yw, mae'r stripe jyst yn denu chi lawr y corff, mae'n rhoi siap neis i'r corff hefyd. A sylwch heddi, mae bron bob belt i ni wedi dangos, belts defnydd i nhw. Ers talwm byddech chi'n cael belts bach patent neu belts bach lleder ffug ar bethau. Heddi, na gyd i ni darganfod yw'r belts ysgol yma yn y defnydd unwaith eto. Mae'r ffrog yn drawiadol ar ben hunan. Ond ydy'n opsiwn i tynnu'r belt sy'n dod efo'r wisg i ffwrdd ar ei belt chi'n os ddech chi isio? Yn bendant, gallech chi ychwanegu lliw i hon petai chi moyn. Gallech chi gael y belt sy'n dod lle mae ddau belt yn dod ei gilydd i'n gwyn ac i'n di. Reit, ac yn ola? Ac yn ola nawr mae dyn ni Angelica. Tro yma ni wedi troi at siop H&M.
Nawr, mae rai fi weid am H&M cyn bod pobl yn dechrau ffwno. Odyn chi gallu gweld siap y pocedi trwy'r trowsus ac yn y blaen. Mae H&M yn y bôn wedi neulu at berched ifanc sydd wir yn dilyn ffasiwn. Peth diwetha maen nhw'n poeni am falle yw manylder bach yna sydd yn bwysig i ni pan ni'n mynd yn hun. Gan ddweud ni, mae H&M yn llynellu wrth i bodd gymaint o'n gwylwyr ni o bob oedran sy'n mynd o'i siopa. Felly, mae'r pris yn adlewyrchu ansawdd y trwser. Does dim lining ar y trowsus oherwydd daw 19.99 cinog yw'r trowsus. Ond am y jacket fan hyn, 29, pe chi'n gweld y trwser, chi'n gweld y boced fyna, gyda'r jacket bwys, wedyn, mae'r lluniau mynd yn gynt yn y gwyf fan hyn, mae'r jacket wedyn, 29.99 cinog, chi'n cael jacket fach neis defnyddiol, bach o stretch, gan bod i'n y lliw ysgaf, mae'n golygu gallu golchi ddyn y pair o golchi sydd yn holl bwysig, a chi ddim yn talu lot o arian. Ond ni wedi lliw yna. Hyderus, gwisgo gwein i gyd, so hwnna fudur, ond hanner diwrnod gen i wedi colli rhywbeth ar y trwsus. Mae rai bod chi'n ofalus fel eich chi'n ei gwisgo, a hynny yw'r reswm ni wedi dewis i mewn prysau môr resymol a hyn hefyd. Ond wedyn wyt ti'n gallu wared o hwnna am y pris yna, A chi'n gallu cael sbri, mae rai fi'n at ysgidiau, wnaethon ni ddangos ysgidiau yma nôl yn yr haf, pris llawn, maen nhw nawr ar y sêl, chydig iawn o bara sydd ar ôl yn Llanelli, ond 50 yn unig i prisiau'r sgidiau. Bargen. Odyn, mae'r gwylwyr am yn i weld tipyn o'r hwnna. Mae'r ein ysgidiau bach sy'n handi gyda lot o wisgoedd. So yn y dyfodol, pan byddai'n gweud model zone, chi'n gwybod bod pan o'n dad i talu 50 a bar o shoes yn modelu. Greit, Hugh, diolch yn fawr iawn. Na, diolch yn fawr i chi. Syniadau lyflu fyna.